kasih Tuhan. Iya, pada saat ini kami dari mewakili STM Kapling Mandiri dari kaum ibu akan mempersembahkan pujian untuk pengantin baru. Iya, yang berjudul Sada Mahamu. Dan pertama sekali kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia dan Tuhan Yesus memberkati. Terus aku mama. Jadi mana tema terlalu mobi di hasuhuton nami ngalas rohani doa sahutan namun anak ini terlalu mobi di akaina unang beri kamu manginang saswaranai alai sian semangat ina sida na latihan 3 hari seminggu terlalu mobi lau hari tepuk tangan jo sian ina sian mandiri
Nang didikututu maharorosia donga sahuta STM Kapling Mandiri. Songon pasahaton ucapan selamat mawarjolo pasahaton nami tuyana kota Susimon. Hari yang terindah di partikianon macohot sian haposohon lao tu nama rumah tangga. Posrohakwa nami emang nabur judo yana koton senggi mandi pasu-pasu Tuhan donga pardonga sari peonna boy nian gabisi tiruan terlumobi di tonga-tongani hutata Kapling Mandiri nang soni di Humalia kita nang di partikianon namang di Somara pasahaton ni STM songo perbuni holong natake sepakati sian perlihatan otik sosadia las marohamona asatitina tinopa hodongai las ni rupa otik sosadia na pinasaat ni hami donga sautamona tuhat tama namang gohi paso-pasona nang dihamo amang sihite nak soni nang Boris Regar memang di partikianon dope buha baju muna marhasohotan tonggo dohonon nami Tuhan muna dua asa sone de dua dohonon nami asa ador hati timena tuku-tuku ni lobu ador hatuka tuku-tuku ni horbo penggeng sarma dua mahamu dinalaho pai hutihut pahopu molo tungadong pe sianak kadongan neng mana bai asala musik kopi tasalu na pasatay partiket dongan. Wah, dong dobe madabay siya nakala inata. Akadongan. Jadi apa tutu sauti nama tebakku. Mau lihat di duhata, mau lihat manang dita sa luhutna. Di hari nauli di bulan na dengan di tau parasian di bagai sasadarion. Hobar tugo kodo jojo muna. Di sorodo amin dongan sahuta muna ima STM Mandiri. Makalason naung majalo paso-paso parsaripe matong anak kota siya bagas joro nintu hatta marhite na posona marhite dia muna lai ito dibuat kami doya anak kota di bagas setang yang nami asa ang giat niyan nagabi keluarga si Tirunon jala keluarga si Bualas ni Roha di tonga-tonga muna lai ito sayang giat matujuala noon ditabay tu hatta diamu pacarian do gajar ni umur asa songon nirokon ni upa sama donokku ador hadukam men na tugu-tugu ni lombu ador hati kiti tugu-tugu di orbo tenggeng sari matu mulai do tamu itu pairing-iring paupu saat tu namar nini saat tu namar nono jadi untuk anak kami si Simon dan Parwan kami tadi kalian sudah diberkati di gereja lewat hamba Tuhan. Apa yang dikatakan firman Tuhan tadi, itulah modal kalian di dalam memulai hidup yang baru. Dan kami semua yang datang di sini, banyak ini STM Mandiri, turut serta mendoakan agar kamu kelak nanti jadi keluarga yang berbahagia di tengah-tengah keluargamu, di tengah-tengah masyarakat, terlebih di hadapan Tuhan. Jadi asa songon nirokon ni pasa maunonokku amang Simon nang di parumain, dakani arirang main napia di tongahonan. Badan muna mana sudah disirang, todi muna ma totong marsigonggongan. Jadi opelai itu, di son nengron mahami pasaton, songon anggan dasar ni STM ta. Jala narak man nasipakati doon. Suang songoni nang pasaton sila sedoa nami Tuhan muna. Jadi asa songon nilokon ni natutu ma titip mana tinopa gulang-gulang parahuna. Tupe songon onda boy terpasa STM ta nang holong siak kami nongo sauta muna. Tuat tadi batama namang guhi pasu-pasuna.